di Bintang Best, langsuang dipapanjang ka lagu niko, saketek jo pasan ka bakeh Elah. Lah sajak pabilo sajo Elah manjua pulsa ko lah, kalau iyo lai banyak saldo Elah malam kini, tolong isikan Bintang Best pulsa agak 1000, jadi iko malam nyo. Langsuang naiak Elah di lagu niko, kandak dari Bintang Best. Lanjut. Merah. Barikuik dari Bintang Best, saketek jo pasan ka bakeh Elah malam kini, lan mangkonyo mancaliak ka muko ka bakeh pagero malam kini ko lan, sabab baitu kalau Elah ka manakua sajo malam kini ko lan, yo. Contoh ka nan baik ko lan, awak tuan rumah dek elok manakua sajo malam kini, kok bi pulang urang kasadonyo Elah malam kini. Lah, basabuik guru ulama malam kini, sarami ko pagero nan hadir ko mah, yo, basabuik juo lah nan dek lan mode rami kecek lah ko lan, yo. Pasan dari Bintang Best. Dak alun tibo nan internet dia. Lola, yo. Masih dari Bintang Best. Lah, mandakik nan inten tibo, alias pamenan Elah tibo dari Batusangka ko malam nyo. Yang sadonyo iko sajolah disabuik malam kini dulu ko lah nyo. Pasan dari Bintang Best. Barikuik dari Bintang Best, saketek jo pasan ka bakeh Elah malam kini. Lah, kalau mode itu ka agiahnyo pantun Elah malam kini ko malam nyo. Itu jaleh pantun badutoh malam nyo. Kalau tipak diri Elah nan salaruik salamo nangko ko lah nyo. Laki urang jadi, nan bujang pun jadi pulo dek Elah ko malam nyo. Pasan dari Bintang Best. Rancak digerak dia. Ah, kasadonyo dia, awaknyo dia. Hop, daman. Elah, jan disindia-sindia pulo kawan malam kini ko lah nyo. Maraso pulo kawan kito malam kini ko lah nyo. Pasan dari Daman sarato Pabarani. Memang batua Malan, cuma sayang saketek dek Lan, yo. Kuciang di baliak dapua, bapai pulo dek Elah Malan, masa tadi Bintang Bes. Barikik dari Bintang Bes bana, Lan, yo, kalau tibo di Elah ko, bajoak lah Elah jo laki urang ataupun jo anak bujang, tak jadi masalah doh, Lan, cuma, Lan, yo, jan sampai kuciang di baliak dapua baampekan dek Elah ko Malan, yo. Pasan dari Bintang Bes kabake Amelia malam kini, yo. Yo, kalau maniko ka agak-agaknyo gurau malam kini, baok jolah tukang oyak ko ka Solok, cari nan paliang gadi dek tukang oyak bisuak, yo. Pasan dari Bintang Bes. Barikik dari Dayan sarato jo Dawan, dipabanyak jolah ka lagu niko, kaji jolah Elah baliak di lagu niko, sasudah Elah tolong tikam pulo dek nan di tangah malam kini, di antaro Ayu sarato jo Liah malam kini, bapasan jolah Dayan kabake Adiak. Diak, dek kito jarang batamu sarik basuo ko, Diak, ado pituah mangatokan, tak kenal mako tak tahu, tak tahu mako tak sayang. Sia namo, di ma alamaik, baa pulo status jo kasus ko, Diak, saromah jo Elah malam kini. Pasan dari Dayan. Barikik dari 56 sarato jo 09 malam kini, oh, baa pulo kukuak dari Ayu Guguak malam kini ko Jero Mudi, sabab lah lamo bana indak batamu, sababnyo baa di bitunyo, nyo tingga di Guguak Pariangan ataupun di Kota Solok bana. Manirik kito malam kini, kito japuik kandak dari Bintang Bes dulu, Liah naiak di lagu niko, carikan pulo tukang oyak nan gadi di Solok ka Dian. Sasudah itu, tikam pulo dek nan sabalah Diah malam kini, kandak dari Dayan, sia namonyo. Siap itu, tikam pulo dek Ayu, kandak dari 5609. Kak, lai dak ka mamintuo kabake Pak Buya, dak, kok bamintuo kabake Pak Buya, nan lain cari daripado itu, nyo, pasal dari Bintang Bes. Kok bamintuo pulo kabake Pak Buya, berarti itu juo tu mah, nyo, pasal dari Bintang Bes. Eh, Pak Buya. Bintang Bes indak bamintuo kabake Pak Buya doh, Bintang Bes, Pak Pantun dari Liah malam kini nyo. Yo di suduik dapua kami memang ado ciek mah, Bintang Bes, yo. Tingga manyilau sajo tukang oyak niko lai, yo. Pasan dari Pak Buya bana. Hah, model awan punyo kak, yo. model kan, Mama, ini. Dek di modelnya kayak gini. Kada, dek di suduik dapua tu ko, Mak Kada. Lai dak anak sobok Buya ko, Mak Kada. Sabab pantun Kada, dek ampia mirip jo Kada. Lai dak anak sobok dari Pak Buya ko, Kada. Bapasan ka pakai lah. Lah, mangkonyo lah, bapantun tu elok lah dah. Banyak peminat tukang oyak nengko malah nyo. Masa dari Tames. Barikik dari Damas. Baiklah, nak katuju dek Kak Iya. Barikik dari Damas bana saketek jo pasan kabake tukang oyak malam kini, tukang oyak kalau lamo di tukang kaginyo pantun dari Elah malam kini ko tukang oyak, tukang oyak ya, tikam sajo jajak nan lamo baliak ko tukang oyak ya, cari sajo andias babaliak kabake jando nan lamo baliak ya. Urang Guguak Pariangan juo alias Sari Guguak tasabuik namo dek masan dari Damas. Baliak lah ya. Itu kan tetangga Amelia Jimmy, tetangga Ayu Amelia. Ini lah tetangga sana itu. Dari Bintang Be saketek jo pasan malam kini, dek lah tolong dangakan kolanya. Tukang oyak kalau mode itu kakak ginyot nan kami bakawan dari Tarawi yo mandukuang bana tukang oyak bajoak jo Sari dari Guguak bana, kapan paralu kami basamo-samo mantakan jo garobak kami ka Guguak Pariangan ko tukang oyaknyo. Ha, baalah nah. Pulang lai lah sudah beko kolam ya, pesan dari Bintang Bes. Sudah jauah lah dari urang Guguak Pariangan ko, ah. Iyo. Tukang oyak. Iyo. Barikik dari Damas bana saketek jo pasan malam kini. Tukang oyak lai takana pulo dek tukang oyak, katiko kito bagurau di Bukik Gombak dulu mah tukang oyaknyo. Tukang oyak dek pandai saroman iko mah tukang oyaknyo. Dek ulah urang Guguak Pariangan juo nyo, Sari Guguak tasabuik namo. Kalau dek Elah, malaman, malaman narimo barasiah sajo lah malah nyo. Pasal dari Damas. Ya. Sari Guguak majan ko mah ya. Lanjut. Ya. Abi alo urang Guguak jawek ya. Jadi ya. Basaba aku dulu kandak dari Dayan, sabalun nan itu naiak. Lanjut urang Guguak ya. Lai direstui dek urang Guguak pindah ya. Aku lihat macam mana. Mi, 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 iya. Dari dalam, Buya. Dia, dia. Dia, dia. Oh, dia, dia. Kalau saroman itu pantun adiak malam kini, kalau tipak dek kami urang Talawi ko dia, dia. Bapantang kasih ndak ka manjadi ko dia, dia. Ujo lalu malintang patang, adolah kami kabake urang Guguak dah. Kalau ndak salasai dek kami, abang namo kami urang Talawi ni, pasal dari Bintang Bes.